pila no kai tono belai no hambai chungno jora ka hamrei tongmani bagai tini dasakang ni studios phai sopai ke sung gan koekta sung ketal amna chung rusab lainai norok nai tongdi nok nai te bisik deglak phai tong norok ni bagai recham pila no belai ke no hambai joran bagai tei tini kebangma bisniya bolo sunita bai hai malai pika angke hai no hai bini samung ketal no samung tangnani chef man pika belai ke no hambai tei o chef no snamir nai sar no belai ke no hambai sponsor no sar subi no angke or samung belai ke khnatok mang no joto no angke dakti no khnabai mana norok tei o bai ke no kerengi tong bai ta hambai belai ke no. Hello guys, Lutron Komida Faka, ang Manik Burma. Norok Naitungu Yamrock Network Channel. Kai kapon takute bukshong nono bai belakana kok toma kaham. Tomungno norok videography, photoshoot, birthday, tai nini wedding rogo video khana bagai cameraman nang to angkai camera nang to angkai norok contact khaimano non screen rizak Yamrock production ni contact number. Kai norok joton koinai norok o channel krengdi tai noni muchung mani videography khana bagai photoshoot khana bagai contact khana bagai. Thanks so much. Kulka.